Bible say he spent everything till wahamba wafuna umsebenzi. Lithi Bible he found a job of feeding swine. Lithi Bible ngendlela bekalambe ngayo waze wafisa uzihluthisa. Bathi bangaka abaqeshwa bakababa bayadla bayasutha kodwa ngiyafa indlala. Bathi ngizosuka ngiye kubaba. Ithi kuye ngonile. Now the man was old. Amehla afiphala. Athe ensukwini zami zobudala mangalali akabona unyana wakhe. One day babona isithinzi kude. Bathi noma izinto ziyafana. Oku kumila kufana nokwakhe. Noma izinto ziyafana. Ukuhamba kufana nokwakhe. Uyeza umfana notata uyasondela. Baba mawuza naye uyasondela. Ungacabanga ukuthi njengoba kubheda kanje kuza wena wedwa. Emntu wasemthatha nezulu liphakeme noThixo uyasondela. Ngifuna ukusho ukuthi usukhala sukhathala izulu seliphakeme kule meko obhekene nayo izulu liphakeme. Athi ngiyabona sebahlekile sebakuhlebile sebaku-underminile kanti abazi ukuthi izulu liyakukhawulela njengoba ula. It's my prayer ukuthi izulu alikhawulelane nawe. Somemezela namhlanje ukuthi mthatha izulu liyiphakamela imeko yakho.